Molweni bethuna, ndanamkela ku-Ezasithi ngesiXhosa. UNozuko usaqhubeka and userious ngalento yokubulala uAnathi, and uthi yena ngeke avumele uAnathi athathe indoda yakhe ijongile uNotshe. UNozuko uthe uNomaflawa naye uyayazi uba kunganjani xa benophulukana nolusuku. Uyitsho le nto nje uNomaflawa umane emkhuza uba hayi Nozuko yiyeke le nto yenzayo. uFlowers ke okwemenzela nemizekelo uba le nto ayifani nokumkhupha isisu, ayifani nokuya kukhaya uthi ufuna ukumitha. Sithetha ngomphefumlo womntu apho, akho kubuya mva, uzoba ngumbulali Nozuko. uNozuko yena ziyaqengqeleka iinyembezi kuye emehlweni, uthi engekho uAnathi ebeyi-favourite kaLusuku. Bengahoyanga naleyo yoba akamithi uLusuku, bekumnandi kuye kule 3 years, eyitrofi yakwaMxenge, emenyezelayo. Ngoku ufike enye itrofi emenyezelayo izothatha isikhundla sakhe. Uthe ke uzomlwela ke yena kuLusuku. uNomaflawa uthe ayikho loo nto, uyathandwa nguLusuku, wena ubethelelwe entliziyweni kaLusuku. uNozuko uthe ke uAnathi akathathi nto ke kuye, uNozuko yena uyazazi. Uvumelene naye kuNomaflawa ngelimbhuqayo phofu ubona into yoba fana uyavuma nje egameni loba kuthiwe ndivumela nale nto uyithethayo, but nje akekho kuloo nto. uLuzuko yena ubuze uSisibhiyi uba ayinguye nalo onyanzele uThulane uba atshate. Uphike woma ke usisi ethi soze ade enze loo nto. KwaMsimelelo ufuneka noZikhali basekhitshini. Ufuneka ubuza uZikhali uba yintoni le ayenze izolo yokuphika yonke into, ngoba yena khange amtshove. Kungene uNontle ke uyisemkhulu waqala wajonga wathi hayi unditshovile nangoku umzimba usebuhlungu. uNontle bavile ke uye wathi ke kumamakhe makacela uxolo utatomkhulu wakhe. noMsimelelo ungene sesithi ucela kubekho uxolo kule ndlu yakhe, makuyekwe ube kuqhuthwe imilomo. Ubuze uNontle uba istep sihamba kanjani somtshato. uNontle ke uthe hayi ndiza kwenziswa ngutatomkhulu, hayi ke noZikhali bengasevuyi ngoba kaloku uthi nguye owazi izinto yena, nguye umakhwekhwetha. uMsimelelo uthe ubafuna phaa egaraji neso step ke yena ke enye nenye ayisathethwa. uLuzuko wenzelwe ukutya nguAnathi kwaNozuko. Nangoku uNozuko esithi gqibe bhizi bencamisana. Uke wema ke wogqiba wapritenda ngathi yonke into right, esithi hayibo kutheni le nengabizwanga xa kutyiwa. uAnathi uthe njani kaloku wawuthe wena awufuni ukutya kwam. Wothuke leyo kuLuzuko ebuza uba hayibo Nozuko uyitsho njani into enjalo kuAnathi. uNozuko uye wambrasha apha egxalabeni ke wathi hayibo bendidlala ungathi undithathe serious, ndandijoka mna. Phofu ke wayethetha inyani. uNontle yena uavoid ufuneka, ubhizi uyatshayela etshisa nyama. Ufuneka uthe hayibo kunjalo ngoku i-avoidation vele. Uthi mshiye endlini kodwa baqhele uhamba boyi-2. uNontle uthe uyayazi uba yena notamkhulu abavani kodwa bona babhizi benza isitshingitshane endlini, kodwa uyatshata. Uthi badala ke eyona nto imkruqule le nto yabo, mabasote ii-issues zabo. Watsho wajula loo mtshayelo phaa eshiya ufuneka eme apho. uNozuko uthi ke kuFlowers uAnathi uyaplota, uthetha kakubi ngaye kuLusuku. Ufika apha ezakhele ikhaya yena, ufika sefuna ukuzomdistroya. uNomaflawa umbuze uba sekutheni ngoku ngoba nguwe nje mos owathi awukufuni ukutya kukaAnathi. Uyawathula ke uNozuko ke ebonakala uba uyacinga. uFlowers uthe ke kungathi kanti usacinga laa nto bebethethe ngayo. Uthe uNozuko no soze ade enze loo nto, qha lo yena funeka emsotile uAnathi. So uNozuko usemile ke kwelakhe loba funeka emlungisile uAnathi, kodwa akayithethi ebuzawumlungisa ngoluphi uhlobo ngoba akasafuna ulibiza igama elithi ndiza kumbulala. Enkosi, sazophinde siqhubeke. Ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.